92.2 na FM. Sa vakayadra tale tu ga yani vei kemuni na sarasara live tiko mai ena mataka nikua. Sa vagolei tale tu ga yani vei kemuni na vakanuinui vinaka levu ni dua tale ga ni tosotoso vinaka ni qaravi tavi vei keda taucoko sara ena mataka edaidai. Sa vakayadra tale tu ga yani vei kemuni na luve i Viti kei na dau veisemati tiko mai se ni sarasara live tiko mai vanua tani. Ni sa yadra vinaka, vakabula tale tu ga yani vei kemuni, vakanuinui vinaka tale tu ga yani dua na tosotoso vinaka ni qaravi tavi vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Ka sega tale ni guilecavi kina, meu vakayadra tu yani vei kemuni na wekada ni sa bula mai na noda veiyanuyanu kece sara na noda vanua, ni yadra vinaka, vaka kina vei kemuni na wekada sa bula mai na yasayasa vaka-Ra. Ni sa yadra vinaka, cola vina, vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada veisemati tiko mai ena yasayasa vaka-Ra. Da nanamaki tale tiko ga mai ena vuku ni noda sere kali namaki, ka da dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ki na veisiga Vakaraubuka se koya oqori ena veimama ni 9. Ena dua na gauna lekaleka mai oqo namaka tale tiko ga mai ni na rogovaki tale tiko ga yani na dua na noda sere kali vou ena mataka edaidai. Na sere kali namaki ena Viti FM. Ia sa dina sara na sere kali namaki. Ka da dau nanamaki tiko kina na veimataka taucoko sara, na veisiga Moniti ki na veisiga Vakaraubuka, ena veimama ni 9. Au sa vakabula ka vakayadra tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai ena neitou Viti FM Facebook page ena mataka nikua, ni sa yadra vinaka. Vaka tale kina vei kemuni na wekada ka ni sa qai dola retio tiko mai ena aua oqo ka ni dau nanamaki tale tu ga na vuku ni kena dau rogovaki tiko, se na kena rogoci tiko na noda sere kali ena veisiga taucoko sara. Ia na noda sere kali ena mataka edaidai, qo me baleta tiko ga na kena vakananumi e dua na bula yaga ka sa mai vakacegu toka na marama ka toqai toka qo na kena sere kali, qo me kena ivakananumi tiko ga. Na yaca ni marama qo o Alena Vadrasamu, na marama ni Vatulele mai Taunovo, ka na marama tale ga qo, vuli tale ga mai ena koronivuli na Adi Cakobau School, e Sawani, ka dua tale ga vei ira na gone yalewa ka kilai levu tale tu ga na buturara ni qito se koya qori na cici, ka dua tale ga ka dau matataka na nona koronivuli, se koya qori na Adi Cakobau School. Na gone yalewa tale ga qo, sprinter tale ga e dua na gauna ena nona mai ciciva tale tiko ga koya na 4x1 vata kei na 100 meters. Ka dua tale ga vei ira na gold medalist ena vuku ni na kena cicivi tiko na 4x1 kei na 100 meters. Se koya qori na ka na marama ka mai seretaki tiko qo, Alena Vadrasamu, ka mai yaco na gauna me sa mai dodomo tale ga kina koya ki na nona koro ni dodomo, ka mai vakawati e Nasama, Nadroga. Ka mai dua tale ga kina na luvedrau o Lice. Na luvedrau ka na vuli tale tiko ga ena koronivuli, ka sa mai yaco me mai vuli tale ga o koya ena koronivuli ka vuli mai kina o tinana, se koya qori na Adi Cakobau School. Ia, a qai mai vauca na marama qo e dua na mate, ka dua tale ga na mate ka kilai levu ena noda vuravura, se koya qori na cancer, se na kenisa, ka dau kilai levu tale tu ga na marama qo na nona dau videotaka tale tu ga o koya na nona dau wasea voli na bibi ni mate e tauvi koya toka, na bibi ni mate qo na kenisa, ka laurai tale ga ni dau biu tale tiko ga na nona video ena YouTube vata kei na Facebook. Era levu sara vei keda era sa sarava oti tale tiko ga na video qo me baleta tiko na marama qo o Alena Vadrasamu, ka dua tale ga na yaca ka kilai levu ena buturara ni qito ena veigauna ni vuli, se koya qori na yaca na Vadrasamu. Marama ni Vatulele mai Taunovo, ka vakawati e Nasama, Nadroga. Cola vina, musu cola vina vei kemuni na turaga kei na marama na ita, na Sadroa Turaga, Nadroga, Navosa. Ia, na kena sere kali ka lewe tiko ni noke ena mataka nikua. Noqu sere kali meu tukuna mada, baleta e dua na bula yaga solia mai na Tamada, ena kauta tani tale ni nona taumada. Taunovo mai Vahilele na nomu koro, Nasama, Nadroga mo sa dodomo. Dou bulu na nomudrau senirosi, vakamelei na nona itovo. Lice me sa na vakairogorogo. Vakarau vavaci na qito kilai levu, ko Games me na vakaitavi kina na lewe ni ketemu. Lena mo na tu tikivi koya ni sa rui qito levu, we ni yavamu me muria ena siga Lotulevu. Vakaisaisa ko Viti raraba, vakauasivi o ira na nomu icaba. Ruku ni veidakua e kilai ena buturara ni vala, ro ca mai sala na gaunisala e kidavaka. 100 na mita ko dau kena dau, ra gone yalewa mera sa vakarau. Na kaila vakaiyanaqa kei na matalau, Vadrasamu sa baci cavu i sausau. Kemu itaba keimami taleva lesu, sa luvuluvu dina vua na luvemu. Mata ni meke cava ena solia ena Lotulevu, Waimanu will kui for you luvequ. Vola mata mo tekivu vakaraitaka, mata e vauci iko e kilai ga na Tamada. Mosi e lako curumi e vakaturu wainimata, ia sa dua tani ga na tuvatuva ni Turaga. Tuvatuva ni Kalou e talei, sa noda itavi meda tudei. Gauna e kaci kina meda na yatedei, vakacegu me salamuri rau, me salamuri rau na nomu ka talei. Tutu vakatina e sa na lala toka, nomu ulumatua ena qai vakataroga. Noqu namu ina ica me daru na hota, Kalou ko Jiova ena qai vakarota. Maucokona na nomu veiqaravi, vanua cecere sa mai cava kina na nomu itavi. Mosi ki na tagi e sa takali, tamai Lice ena qai ligadua ena veisusu lagilagi. OGs era vakayatuyatu, standing with Lice na ibole ni valu. Na ibole ni valu. Buturara ni cici me sa na siri na saku, nomu senirosi me sa na kena mataivalu. Qai gole ena vakacegu marama naita. Kerea meu vosoti ke sakasaka. Noqu masu me soli na vakacegu vei Lice kei nona ta. Matanitu ni Kalou mo dou na sota ena mataka caca. Ia sa i koya qori na serekali ka da rogoca rawa tiko ena mataka edaidai, me baleta tiko na kena vakananumi tiko na dua na bula yaga sa i koya qori Alena Vadrasamu, tina i Lice, na luvena o Lice, ka dua tale ga vei ira na gonevuli ka na vakaitavi tiko ena Cokes, ena buturara ni qito, ka muria vinaka sara ga koya na mawe ni yava i tinana, ni a dau qito vuli tale tu ga o tinana ena nona vuli tiko mai na koronivuli na Adi Cakobau School. Ka muria tale ga na gaunisala vata ga oya o luvena o Lice, Lice Vadrasamu, na gone yalewa ni Taunovo mai Nasama Nadroga. Ia sa i koya qori na kena ivakananumi me baleta tiko na marama qo Alena Vadrasamu ka toqa na iserekali qo, sa i koya qori o Etonio Waqanibeqa. Totoka vakaoti na vuku ni kena rogoci tiko ena mataka nikua ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 na FM. Namaka tale tiko mai na siga ni mataka na iotioti ni noda serekali ka da na qai rogoca tiko yani ena yaua vata ga qo sa i koya na veimama ni 9. Ia sa i koya qori vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai ena mataka nikua na noda serekali me baleta tiko na dua na bula yaga sa i koya qori Alena Vadrasamu, tina i Lice. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na wekada ni veisemati voli mai ena live stream ena vuku ni Sarasara Live ni tou Viti FM Facebook page ena mataka nikua. Vei Kuli ni Asi Rabiloi, bula maleka vei kemudou taucoko sara na luve i Viti ka dou veisemati qori mai Port Kembla e New South Wales. Totoka vou tale tu ga na vuku ni nomudou veisemati tiko mai. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na luve i Viti veisemati tiko mai qori mai na Port Kembla e New South Wales. Totoka vou tale tu ga na vuku ni kena rogo vakavoli yani vei kemuni vakayawa na noda serekali ena mataka nikua. Kua ni guilecava, e rawa ni o na sema tale tiko ga mai na neitou retio na Viti FM 92.2 na FM. Vei kemuni na wekada mai vanua tani, rawa ni o na rogo, vakarorogo tale tu ga mai na live stream. Vakau tale tu ga mai na vuku ni nomuni veinanumi kei na vakanuinui vinaka me baleta tiko na kena tekivu tale tiko ga na siga nikua na Coca-Cola Games vei ira na luveda na koronivuli toka ena secondary school ena noda vanua. Nikua na imatai ni siga ka na vakayacori toka kina, tolu taucoko na siga na vakayacori tiko kina, sa i koya na siga nikua, Lotulevu, Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Rawa ni na vakau tiko mai na nomuni vakanuinui vinaka ena neitou Viti FM Facebook page, Messenger, se rawa tale ga ni na Viber tale tiko ga mai ena naba ni talevoni na 7736503, se na WhatsApp ena naba vata tiko ga oya. Kau na qai veibolei tiko yani vei kemuni sa vakau tiko na nomuni veinanumi kei na nomuni vakanuinui vinaka vei ira na luveda ena vuku ni kena tekivutaki tiko sotasota levu ni qito ka dau nanamaki kina na veiyabaki, sa i koya qori na Coca-Cola Games. Nomuni itokani dau ni veiqaravi, Lela Rokucula, sema voli mai ena neitou sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Ka vaka tale ga kina namaki tu mai na siga ni mataka ena gauna vata ga oqo na veimama ni 9 da na qai rogoca tale tiko yani dua tale na noda serekali vou. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi toka kina, veitabana duidui eso ka ni veiliutaki tiko kina, na veiqaravi tiko kina ena mataka vinaka edai, vaka kina ena vuku ni kena sa vavaca tiko ena weekend ena loma ni macawa oqo.